verras bien. And God said, we shall see. So, je vais dire aujourd'hui à quelqu'un, I just want to tell somebody today, je ne sais pas le fardeau que tu as aujourd'hui. I don't know what you have today. Je ne sais pas qu'est-ce que tu es venu avec aujourd'hui. I don't know what you came with today. Je ne sais pas ce que tu cherches. I don't know what you are looking for. Mais laisse-moi te dire que l'amour de Dieu But let me tell you that the love of God, libère le fardeau de ton cœur. the love of God sets you free. It gives you peace. Ça te donne la paix, It gives you joy ça te donne la joie, and satisfy you. et ça te satisfait. It gives you peace. Ça te donne la paix, la joie. Amen. So, Hallelujah. Amen. So when I say that the love of God satisfy you, Lorsque j'ai dit l'amour de Dieu te satisfait, as I say that, it doesn't mean that we do not need the love of people. comme je l'ai dit, que ça ne veut pas dire que nous n'avons pas besoin de l'amour des gens. Don't go and say to your husband, your wife, Sister Methine said that the love of God satisfy me. Ne va pas dire à ton mari ou à ta femme qu'à l'église, on nous a dit que l'amour de Dieu est suffisant. I need only God, the love of God. Et aujourd'hui, je veux seulement l'amour de Dieu. Just live. I don't want problem. Je ne veux pas avoir de problème. To tell you that Juste pour vous dire que the love of God surpasses any other form of love. C'est pour vous dire que l'amour de Dieu surpasse toute autre forme d'amour. just to tell you that the love of God is above all kinds of love. Oui, ton mari peut t'aimer, mais il ne peut pas t'aimer comme Jésus. Yes, your husband may love you, but he Oui, will ta never femme love peut t'aimer, you mais elle ne peut pas t'aimer as comme Jesus Jésus. does. Your wife can love you, but she will never love you like Oui, Jesus. ton ami peut t'aimer, mais il ne peut pas t'aimer comme Jésus. Your friend can love you, but he will never love you Tes like amis Jesus. peuvent t'aimer, mais ils ne peuvent pas t'aimer comme Jésus. They will never love you like Jesus. You know why? Pourquoi? Because they will die and they will leave you. Yes. Parce qu'ils vont mourir et ils te laisseront. Même les vœux de mariage, Even Marital waiting vows. wishes or Marital vows. marital vows. jusqu'à ce que la mort Until nous death, sépare. until death can separate us. Until death can separate us. You can. Oh, God. Yes. Praise God. So you can be married. You die today. Tu peux être marié aujourd'hui, mais tu peux être marié, mais tu meurs aujourd'hui. On va te remplacer. They will replace you. Someone will replace you. We know the story. On connaît l'histoire. Oh, God. Yeah. Hallelujah. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. First, seek the love of God. Premièrement, cherche l'amour de Dieu. Yes. That's why the Bible says that seek first the kingdom of God. Yes. C'est pour ces raisons que l'amour dit cherchez premièrement le royaume de Dieu. Seek first God. Cherchez premièrement Dieu. Que l'amour de Dieu te remplisse. May the love of God fill you. And you can also share the love with Oh, yes. Et Come on on. peut aussi, pour aussi partager l'amour avec les autres. So, I pray today that Je prie aujourd'hui que may the love of God fill your heart. Amen. Amen, que l'amour de Dieu remplisse ton cœur. I declare that the love of God overwhelms you. Je déclare que l'amour de Dieu te remplisse. You know, when you are filled with the love of God, Quand tu es rempli de l'amour de Dieu,
But you are shining. Yes. Tu brilles. You look nice. Tu as une belle apparence. Beautiful. Yes. Tu es beau, tu es belle. Because you have the love of God. Parce que tu as l'amour de Dieu. That's why put perfume in you. C'est Yes. et le frère William a dit de mettre du parfum, de parfumer, Yeah, because God loves you. parce que Dieu t'aime. Shine Tu brilles because of the love of God. Amen. à cause de l'amour de Dieu. You know, when I go to the university, Quand je, so my friend, quand je vais à l'université, every day when I go, they see me say, Rufine, they're happy to see me. So, et ils me disent toujours que Rufine, ils sont contents de te voir. so I tell them that I am the light. Amen. Je leur dis que je suis la lumière de Dieu. I come to bring you peace. Amen. Je viens t'apporter la paix, la joie, l'amour, The peace of God, the love of God. Amen. la paix de Dieu, l'amour de Dieu. Yes, God. When you have the love of God in you, Quand tu as l'amour de Dieu en toi, when you go somewhere, quand tu vas quelque part, tu sors, when you go out, people must feel love. Yes. les gens doivent sentir l'amour, la paix. Ils doivent même te manquer, t'appeler. Where are you? Yes. They must even call you. Where are you? I want to see you. Je veux te voir. Not in bad sense. Pas dans un mauvais sens, No, but because you reflect the love of God. Amen. Parce que tu reflètes l'amour de Dieu, Peace of God. la paix de Dieu. You are shining. Tu brilles. And people, they like to see you. Et les gens manquent de te voir, préfèrent te voir. Don't go somewhere where les gens ne veulent pas te voir. When they see you, on ça, hey, Ne va pas quelque part où les gens ne veulent pas te voir. you know what? Love is what? Even a smile. Même un sourire. A smile can give joy to someone. Yes. Un sourire peut donner la joie à quelqu'un. That was smile. Yes. Tu dois sourire. I always smile when you smile, smile. Tu dois être joyeux. Maybe someone like love, Peut-être que quelqu'un manque l'amour. and when you smile to him or her, Et lorsque tu souris à la personne, they feel love. ils se sentent aimés. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. God is good. All the time. God is good. All the time. All the time. God is good. Hallelujah. Amen. To my last point. Love is mutual. L'amour est mutuel. It goes both ways. Oh, yes. Ça va dans les deux sens. That's in marriage. C'est comme ça même dans le mariage. You love your husband, Tu aimes ton mari, and your husband loves you. tu aimes ton mari et ton mari t'aime en retour. But you know what? In marriage, Mais vous savez quoi dans le mariage? husbands, they think that when the Bible says that husband loves your wife, they think that it's only the small thing, just love. Et parfois les maris, ils oublient que lorsque la Bible dit Marie, aimez vos femmes, ils pensent que c'est juste une petite chose. Love is great. Yes. L'amour est grand. It is a big responsibility. Yes. C'est- Come on. L'amour est une grande responsabilité. Because Absolutely. what? Love gives. L'amour donne. Love gives. Love forgives. L'amour pardonne. Amen. Love protects.
L'amour protège. L'amour honore. Oh, yes. And love honor. Love respect. Yes. Respecte. So love is everything. Amen. L'amour est tout. So love is only a small word. Four words, yes. C'est juste 4 mots, But 4 lettres, is everything. mais Yes. c'est Come tout. on. Even the Bible says that if you have not, you don't have love in you, you are nothing. Oh, yes. Même la Bible dit que si tu n'as pas d'amour en toi, tu n'es You rien. can sacrifice your body, yes. Tu peux sacrifier ton corps. You can give to poor. Tu peux donner aux pauvres. You can do anything you want. Tu peux donner tout ce que tu veux. But if you have not love, Si tu n'as pas d'amour, you are nothing. Yeah. tu n'es rien. The Bible doesn't say that you have nothing. No, have. You are. Yes. La Bible dit que tu n'es rien, tu n'as rien, mais tu es. Why? Because love. Tu n'es rien. You're nothing. You are. Tu n'as rien. You have Ah, nothing. non, tu n'es rien. You are. You are Ah, you nothing. are nothing. Yeah. But because love is someone. Parce que l'amour, c'est quelqu'un. And love is God. Yes. Et l'amour, c'est Dieu. So if you don't have Jesus in you or God, Yeah. Si tu n'as pas Jésus en toi ou Dieu en you toi, are nothing. Yes. tu n'es rien. You are dead Tu es mort, Yes. spiritually. mort spirituellement. That's why the Bible says that love is everything. Oh, yes. C'est pour cette raison que la Bible dit que l'amour est tout. Because love is Jesus. Parce que l'amour, c'est Jésus. Amen. And okay, first, Jesus loves you first. He is the Jesus. one who loved us first. Christ nous a aimés premièrement. He is the one who chose us first. Il est celui qui nous a choisis premièrement. But do you love Jesus? Mais est-ce que tu aimes Jésus? In John chapter 21, verse 15 to 17, En Jean 21, 16, 17, Jesus, we can read. John chapter 21, verse 16 to 17. Jesus said, take care of my lambs. The second time, Jesus said to him, Simon, son of John, do you love me? Yes, Lord, he answered. You know that I love you. Jesus said to him, take care of my sheep. 17. A third time, Jesus said, Simon, son of John, do you love me? Peter was sad because Jesus asked him the third time, do you love me? So he said to him, Lord, you know everything. You know everything. You know that I love you. Jesus said to him, take care of my sheep. Okay. So Jesus asked Peter 3 times, do Jésus you a, love me? Jésus a demandé à Pierre 3 fois, Do you love me first? est-ce que tu m'aimes? Do you love me second? Deuxièmement, est-ce Do que you tu love m'aimes? me? The third one. Et troisièmement, est-ce que tu m'aimes? So Jesus asked you today, do you love me? Alors Jésus-Christ te demande aujourd'hui, est-ce que tu m'aimes? No. Do you know why? Vous savez pourquoi? Because when you love Jesus, Lorsque tu aimes Jésus, it unlocks the Holy Spirit that is in you. Amen. ça débloque le Saint-Esprit qui est en toi. And you start operating like Him. Et tu commences à opérer comme lui. That's why the Bible says that we are gods. Yes. Yeah, we are gods. C'est pour cette raison que la Bible dit que nous sommes des dieux. Nous sommes des dieux. We are like gods. Nous sommes comme Dieu. Yeah. Love is everything. Love L'amour est tout. is Jesus. L'amour, c'est Amen. Jésus. Hallelujah. Amen.
just the 2 points. First, God did not kill human in the Jardin d'Eden. Garden of Eden. God did not kill human Dieu n'a in the pas, garden of Eden. Eden. Dieu n'a pas tué l'humanité dans le jardin d'Éden. But they became like animals. Et ils sont devenus comme des animaux. That's why we die. C'est pour cette raison que nous mourons. The second one, Le deuxième point que je pourrais God dire, seek prophets. Dieu cherche des prophètes. Seek in the past Dieu cherchait des prophètes to bring back human to Him, pour ramener le peuple vers lui, but they failed. mais ils ont échoué. And the third one, Troisièmement, the only one who succeed is Jesus. le seul qui a réussi, c'est Jésus-Christ. Jesus, who is the love of God. Jésus-Christ qui est l'amour de Dieu. Hallelujah. Amen. May God bless you. Que Dieu vous bénisse. Thank you, Pastor. Let's give the hand applause to Jesus. Amen. Come on. Can we stand up and give the hand applause to Jesus? Come on, church. Come on, church. We must honor the anointing. You may be seated. You may be seated. Pouvez vous asseoir. I would like just to paraphrase the message. Je voudrais juste paraphraser le message. You know, it's like today we took Mbappe to come and play in the field. C'est comme si nous avons pris Mbappé aujourd'hui pour venir jouer. So Mbappe, she was busy scoring in all the corners. Mbappé est en Well train done, de- my daughter. May God bless you. Amen. And increase your anointing in Jesus' name. You know, sometimes as we are used to shouting, but you need Parfois, nous also to sommes- listen parfois, to nous sommes the habitués. voice of Refi. Nous sommes habitués à crier, And mais it's quand on the entend la voice. voix de la sœur. I was watching everyone. Nobody slept. Amen. They were paying attention. Amen. And they were interacting with her. I love it. God bless you, church. It shows the maturity in the church as Avoir de well. la maturité dans l'église. She mentioned something. He said Elle a mentionné quelque chose. that whenever we are in love with somebody for the very first time, Elle a dit lorsque nous aimons quelqu'un pour toute la première fois, we only see the good part of the person. on ne voit que les bons côtés de la personne. And she ended up saying that Jesus also, when he loves us, Elle a aussi dit que lorsque Jésus nous aime, he doesn't see. il ne voit pas tes erreurs. I know the very first time that you are in love, you don't sleep. La toute première fois que tu es amoureux, tu ne dors pas. If we can go back to your girls, you are still a teenager, amen. So you have, if we go back to your cold logs, we can find that you were not sleeping. You're sleeping. Thank Si you. on rentre dans l'historique des appels, You were tu not n'as pas été sleeping. bon, on verra que tu ne dormais pas. But the more you get used to the person, Plus tu t'habitues à la you personne, start sleeping. tu commences à dormir. Right? But God, the Bible says He never sleep, He never slumber. La Bible dit que Why? Dieu ne dort He's pas, watching il ne somnole over pas. you. Dieu He's te watching over you. Il te surveille. I love what David said, the small David. He Yes, said, again. love is caring. Oh, il a dit que l'amour prend soin. It's David. Not the big David, the small David. Stand up. Let's give the hand applause to him. God bless you. He said, love is caring. Il a dit l'amour prend soin. And the end of her message, Et la fin du message, she said, elle a we dit, need also to love God back. elle a dit que Amen. nous devons aussi aimer Dieu en retour. Do you also love God? Est-ce que tu aimes Dieu? Amen. Let's give a hand applause to Jesus. God bless you. Powerful message. Very powerful message. Amen. Beloved, I will give the mic to the MC soon.
But I would like to know if somebody has a testimony just for 5 minutes and then we're only taking one Si person. quelqu'un a un témoignage, Only one person today. on prend juste une personne pour un If témoignage. not, I'm going to give the mic Si vous n'avez pas de to the témoignage, MC. Let's give a hand of applause to Jesus.